قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ويا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашлар, гьали ювукъ арада, къардашлар, шу насигьат этилмеген саялгъа, адамлагъа да шону гьар заман айтып турмагъа да рагьат, тынч болагъан саялгъа, халкъ да билеген саялгъа, къардашлар, бугюн ваъза-насигьатыбыз шу «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим» деп айтагъан сёзню сыйлылыгъыны гьакъындан болажакъ, къардашлар. Бу «Бисмиллагь» деп айтагъан калима, къардашлар, Аллагьу Тааланы янында бек уллу калимадыр, къардашлар. Къуранда Аллагьу Таала айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما». صدق الله العظيم. Къуранда Аллагьу Таала айта: Аллагь гьакъ учун, гьакъ кюйде биз Давуд алейгьиссалату вассаламгъа да ва ону уланы Сулейман алейгьиссалату вассаламгъа да илмуну бердик деп айта. Ай, бу илмуну бердик деген сёзню маънасын чече туруп, Жунайдул Багъдади разияллагьу ангьу булай маъна бере: ай, Аллагьу Таала Давуд алейгьиссаламгъа да, ону уланы Исмаил алейгьиссалату вассаламгъа да «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьимни» уьйретди, шону билдире деп айтды, къардашлар. Бу «Бисмиллагь» деп айтагъан сёз, къардашлар, Аллагьу Тааладан къоркъгъан адамлар даим чилик деген сёздюр, къардашлар. Къуранда Аллагьу Таала айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. وألزمهم كلمة التقوى». Олар калимату такъвагъа даимчилик этди. Ай, Аллагьдан къоркъмакълыкъны сёзюне даимчилик этди дей. Ай, «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим» деп айтагъан сёзге даимчилик этди дей, Аллагьдан къоркъмакъ. Гьали биз биревню гёрсек, бир ишни башлайгъан заманда, бир ишни эте буса, не затгъа гирише буса, гьар заман оьзюню этеген ишин бисмиллагь булан башлай буса, къардашлар, биз шо адам бисмиллагьны гьар заман айтмакъ булан биз англама герекбиз, къардашлар, шону юрегине иман, дин болмагъан эди буса, шону авзунда гьар заман бисмиллагь деп айтагъан калима болмажакъ эди. Бу бисмиллагь деп айтагъан калима шончакъы да сыйлы, шончакъы да уллу калимадыр, къардашлар. Адамны авзундан шу бисмиллагь деп айтагъан калима таймаса, не ишге гиришсе де, не зат этсе де, Аллагьу Таала шу адамны ишин онгармай къоймас. Аллагьу Таала не иш этсе де, не ишни башласа да, этме башлагъан ишине баракатын салар. Аллагьу Таала шону ишлерин къурашдырар, онгарар деп айтмас. О гьакъда сёйлей туруп, къардашлар, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, о гьакъда сёйлей туруп, къардашлар, Али асгьаба разияллагьу ангьу булай айта: «ولا على شيء إلا باركنا عليه». Гьеч затны уьстюнде «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим» деп айтагъан калиманы айтмады, шо затгъа Аллагьу Таала баракатын салып тюгюл эсе деп айтды. Сюеми адам бир ишге гиришмеге, бир сатыв-алыв этмеге сюе буса, «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим, мен бир Аллагьны атындан башлайман, оьзю дюньяда бусурманлагъа да, гавурлагъа да бирин языкъсынагъан, ахыр къыямат гюн болгъан заманда янгыз хас кюйде бусурманлагъа болуп тюгюл эсе, языкъсынмайгъан бир Аллагьны атындан не ишге гиришсем де, шо ишни шо Аллагьны атындан башлайман», – деп айтып, шулай ниятына, шулай къастындан этген заманда, къардашлар, Аллагьу Таала шо оьзю этген ишине баракат салар деп айтды. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «ولا يرد دعاء أوله بسم الله الرحمن الرحيم». Биз кёп эшитгенбиз, къардашлар, дуа этеген заманда аввалында да, ахырында да «Алгьамдулиллагь», артыкъ салаватны башласа ва шунда битирсе, Аллагьу Таала шо адамны дуасына жавап бермей къоймас деп айтып. Шону йимик, къардашлар, шулай сыйлылыкъ, шулай хасият «Бисмиллагь» деп айтагъан калиманы ичинде де бардыр. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта: гьеч зат, «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим» деп айтагъан сёзюне ким дуа этме башласа, Аллагьу Таала шо дуасына жавап берер, шо бошуна къайтармас Аллагьу Таала шону дуасын деп айтды дей. Неге булай сыйлыдыр, къардашлар, бу «Бисмиллагь» деп айтагъан калима? Неге тюгюл эсе, къардашлар, Аллагьу Таала бу «Бисмиллагьир рагьманир рагьим» деп айтагъан калиманы ичинде оьзюню лап да сыйлы болгъан уьч де атын эсгереген саялы: Аллагь, Ар-Рагьман, Ар-Рагьим деп айтагъан. О гьакъда сёйлей туруп, китапларда булай языла: оьзюню заманында Аллагьу Таала хабарлай болгъан, ахыр къыямат гюнге ювукъ бола туруп, ахырынчы пайхаммар болажакъ, ону да аты да Мугьаммад алейгьиссалам болажакъ, шо Мугьаммад алейгьиссалату вассалам да шону умматына, халкъына шулай затларына, о башгъа затларына сыйлажакъман, олай этежекмен деп айтып, Аллагьу Таала алдан окъда, алда гетген пайхаммарлагъа хабарлай болгъан. Муса алейгьиссалату вассаламгъа да шолай хабарлай эди. Гьали шо Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны умматыны сыйлылыгъыны гьакъында хабарлай туруп, бир керен Аллагьу Таала Муса алейгьиссалату вассаламгъа айта: «Я Муса алейгьиссалату вассалам, инни кунту акрамту уммата Мугьаммадин саллаллагьу алейгьи ва саллама би саласати асмаи». Я Муса алейгьиссалам, мен шо ахыр къыямат гюнге ювукъ бола туруп чыгъагъан шо Мугьаммад алейгьиссалату вассалам умматына, халкъны мени уьч сыйлы атымдан сыйлажакъман деп айтды. О заман Муса алейгьиссалату вассалам айтды: «Я Рабби, ва ма гьия, гьей Аллагьым, шо Мугьаммад алейгьиссалам умматына, халкъны уьч сыйлы атны сыйлажакъман деп айтасан, шо не атлардыр, айтсанг ярамаймы?» — деп айта, валлагь, шулай сорады деп айтды. О заман Аллагьу Таала Муса алейгьиссалату вассаламгъа билдирди: «Бисмиллагьир рагьманир рагьим» деп айтагъан сёздюр деп айтды. Ай, бисмиллагьны ичинде уьч Аллагьны сыйлы аты бар: Аллагь, Ар-Рагьман, Ар-Рагьим деген. Шо «Бисмиллагьир рагьманир рагьим» деп айтагъан калимагъа шо умматны уьйретмек булан, шо умматны мен сыйлажакъман деген затны билдирди Аллагьу Таала Муса алейгьиссалату вассаламгъа. Шо бисмиллагь деп айтагъан калима шончакъы да сыйлы, шончакъы да асил калимадыр, къардашлар. Гьатта китапларда айта, ахыр къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала бары да умматлагъа намазланы борч этген. Шо намазлагъа болагъан савапланы сынар деп айта, тенглешдире, шолагъа болагъан савапны язар Аллагьу Таала деп айта. Бары да умматлагъа Аллагьу Таала оьзлени бир къайдасына гёре намазлар къылыгъыз деп айта болгъан. Оьзлени къайдасына гёре намазлар къыла эди, къардашлар. Ахыр къыямат гюн болгъан заманда шу Мугьаммад алейгьиссалату вассалам умматына, халкъны къылгъан, намаз къылгъанда болагъан савабын урушдургъан заманда, биз къылгъан намазыбыз бир ракааты оьзге умматлардагъы къылгъан намазланы 1000 ракаатындан артыкъдыр, сыйлыдыр деп, сыйлы болуп табулажакъ, къардашлар. О заман ахыр къыямат гюн магьшар майданына токътагъан адамлар, не учун олар къылгъан бир ракаат бизин къылгъан 1000 ракаатдан да артыкъ сыйлы деп айтып сорагъан заманда, булагъа айтып билдирер магьшар майданында. Олар намаз къылагъан заманда намаз ичинде «Бисмиллагьир рагьманир рагьим» деп айтагъан сёзню айта эди. Шо «Бисмиллагьир рагьманир рагьим» деп айтагъан сёзню айтмакъ саялы, шолар къылгъан бир ракааты сиз къылгъан 1000 ракаатдан артыкъ деп айтды. Гьали алгьамны охуй бусакъ да, башгъа Къуран аятланы охуй бусакъ да, башында бисмиллагьны айтабыз чы, къардашлар. Шу бисмиллагь баракатындан шу къылагъан намазланы сыйлылыгъы да артар деп айтды, къардашлар, китапда. Шончакъы да сыйлыдыр, къардашлар, бу бисмиллагь деп айтагъан калима. Гьатта шу бисмиллагьны арагъа салып тилеген заманда къыйынлыкъгъа, тарлыкъгъа тюшген адамланы дуаларына Аллагьу Таала жавап береди. Къуранда Аллагьу Таала айта чы, сыйлы болгъан атланы арагъа салып тилесин деп айта. А бисмиллагьны ичинде Аллагьу Тааланы сыйлы атлары бар. Шо сыйлы атланы арагъа салып тилеген заманда Аллагьу Таала шону дуасына жавап берер. Къыйынлыкъгъа тюшген заманда Аллагьу Таала шогъар кёмек этмей къоймас, къардашлар. Кёмек этмей болурму, къардашлар? Имам Насафи рагьимагьуллагь айта, Адам алейгьиссалату вассаламны уллу уланы Къабил оьзюню инисин Гьабилни оьлтюрген заманда бу хабар Адам алейгьиссалату вассаламгъа етишди дей. Бу хабар Адам алейгьиссалату вассаламгъа етишген заманда Адам пайхаммар бек къыйналды, бек талчыкъды дей, бек Аллагьдан къоркъду дей, шу болгъан ишни англагъанда. Шо къыйналып турагъан заманда Аллагьу Таала Адам алейгьиссалату вассаламгъа билдире: «Топуракъгъа сен не айтсанг, сен айтгъанны этежек ер топуракъ», — деп айтды дей. О заман бу Адам алейгьиссалату вассалам топуракъгъа айтды дей, оьзюню уланы Къабилни шо ютсун деп айтды. Гьали бу топуракъ, ер, бу Адам алейгьиссалам уллу уланы Къабилни ютуп турагъан заманда, оьлмеге бир аз заман къалгъынча алдын, Къабил айтды деп айта: «Я ард, бигьакъкъи бисмиллагьир рагьманир рагьим, Гьей топуракъ, шу бисмиллагьи ррагьмани ррагьим деп айтагъан калиманы арагъа салып тилеймен, шону гьюрмети учун, ярай буса, сен мени оьлтюрме, мени гьалек этме деп айтды дей Къабил. Ай, бисмиллагьны арагъа салып тилеген заманда Аллагьны янына бир тавуш гелди дей. Я топуракъ, бисмиллагьны арагъа салып тиледи, сен шону гьалек этме деп айтды дей. Шончакъы уллу сыйлы калимадыр, къардашлар, бу бисмиллагь деп айтагъан калима. О саялы бу бисмиллагьны кёп айтсакъ да, биревлени эсине гелмеге бола, бисмиллагь обычный затдыр деп айтып. Ёкъ, къардашлар. Бу бисмиллагь деп айтагъан зат бек уллу сыйлы калимадыр, къардашлар. Шо саялы шону сыйлылыгъын англап, гьар заман айта турмагъа тарыкъ бола. Бир керен Мугьаммад алайгьиссалату вассалам Абу Гьурайрагъа айта: «Я Абу Гьурайра, намаз жувунма башлагъынча алдын сен бисмиллагьи ррагьмани ррагьим деп айтагъан сёзню айтарсан, бисмиллагьны башласанг, машинагъа токътагъан малайиклер шу намаз жувунуп турагъандагъы болагъан савапланы язып турар, гьатта сен намаз жувунуп битгинчеге», — деп айтды. Сонг дагъы да оьзюню сёзюн узата туруп, Мугьаммад алайгьиссалам Абу Гьурайрагъа айта: «Я Абу Гьурайра, сен агьлюнг булан бирче болагъан заманда сен бисмиллагь булан башларсан шу оьзюнгню ишинг этмеге, сен къаркъаранг нас болуп кирингинчеге, шо заман ичинде сагъа машинагъа токътагъан малайиклер савап язып турар», — деп айтды. Сонг оьзюню сёзюн узата туруп айтды дей Абу Гьурайрагъа: «Я Абу Гьурайра, агьлюнг булан бирче болгъан заманда бисмиллагьны айтып, шондан яш тувса, шо яшдан да дагъы да башгъа яшлар тувса, яшлардан яшлар тува туруп, ахыр къыямат гюн болгъунча нече яш тувса, шолар алгъан гьар пусундан, гьар тынышыны санаву чакъы, шо агьлюсю булан бирче болагъан заманда бисмиллагьны айтып, агьлюсю булан бирче болгъан заманда шончакъы савап язылар», — деп айтды дей, къардашлар. Сонг дагъы да оьзюню сёзюн узата туруп айта: «Я Абу Гьурайра, сен бир гьайван уьстюне минген заманда, ат болсун, тюе болсун, башгъа оьзге зат болсун, гьалиги заманда машинлагъа геле, къардашлар. Сен бир гьайван уьстюне минген заманда бисмиллагьи ррагьмани ррагьим». Ибну Масъуд радияллагьу ангьу айта, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта эди: «Ман къараа бисмиллагьи ррагьмани ррагьим», бисмиллагь деп айтагъан калиманы ким айтса, авзундан чыкъгъан гьар гьарпы саялыгъа, ону ичинде 19 гьарп бар, къардашлар, авзундан чыкъгъан гьар гьарпы саялыгъа 4000 яхшылыкъ язар, 4000 гиччи гюнагьлардан тазалар, о 4000 керен даражасын артдырар деп айтды, къардашлар, бисмиллагьны айтгъан саялы. Оьзге гьадислерде геле, къардашлар, бусурман адам женнетге гирген заманда, женнетде бир арив уллу къалалар, арив уьйлер, уллу абзарлар болур деп айта. Аллагьу Таала оьзю нюрден яратгъан, шону ичинде гьар бир затны нюрден яратгъан, оьзю де ерде тюгюл, кёкде болур деп айта. Шулай хабарлай эди Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. О заман къырыйында токътагъан асгьабалар айта: «Я Расулаллагь, эгер де о женнетдеги о къала, нюрден яралгъан абзар кёкде буса, кёкдеги абзаргъа нечик гирер дагъы адамлар?» — деп айтды. О заман Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта: «Женнетге гирген адам бисмиллагьи ррагьмани ррагьим деп айтагъан калиманы айтгъан заманда Аллагьу Таала огъар къудрат берер учмагъа. Шо къудрат берген заманда учуп, шо женнетни ичиндеги, кёкдеги къалаланы ичине гирип, шо ниъматлардан ниъматланар», — деп айтды. Ахырда шу гьадисни эсгерип де битирип къояйым, къардашлар. Ибну Масъуд радияллагьу ангьу айта болгъан: «Ман арада ан янжагьу Аллагьу мина забанияти ат-тисъати ашара». Ким ахыр къыямат гюн болгъан заманда жагьаннемни ичиндеги 19 да забаният малайикни азапларындан къутулмагъа сюе буса, жагьаннемни ичинде бек гючлю бир азап береген забаният деп айтагъан малайиклер бар, къардашлар. Шону азабындан къутулмагъа сюеген адам бар буса, шо адам бисмиллагьи ррагьмани ррагьим деп айтагъан сёзге даимчилик этсин. Шо бисмиллагьи ррагьмани ррагьим деп айтагъан сёзге даимчилик этген адамны Аллагьу Таала ахыр къыямат гюн шо жагьаннем ичиндеги забаният малайиклени азапларындан къутгъарар. Шулай бисмиллагь деп айтагъан калима, къардашлар, шулай уллу сыйлы калимадыр, къардашлар. Я Аллагь, Аллагьу Таала барыбызгъа насип этсин шу сыйлыкъгъа етишмеге. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугьу. Къардашлар, дагъы да бир айтып билдирмеге сюеген затым бар. Гьали гетген жумада да айтып да билдирген эдим, иншаллагь, гьали дагъы башгъа жумаларда да айтажакъман. Гьали шу жума межитни топурагъы, шу межит мадрасаны алдындагъы. Шону дёрт ягъын бегитмеге сюебиз. Шону дёрт ягъын бегитмек учун шунда бир уьч-дёрт жумалар билдирив де этежекмен, къардашлар. Кёмек этип болагъанлар тюпдеги ящикге шулай узатсагъыз, Аллагь буюрса, сизин де, бизин де ахыратыбызгъа кёп уллу яхшылыкълар болажакъ. Бу бири. Экинчиси, магъа Хайрутдин айтып да билдирген эди, бизин янгы главабыз инвентаризация этмеге сюе, топуракъланы инвентаризациясы этмеге сюе. Магъа тилеген эди, ярай буса, Ислам-гьажи, жамаатгъа айтып билдир. Понедельник, итни гюн болгъан заманда шо межитлени, топуракъланы документлени алып, сельсоветге гелигиз. Полностью кимни топурагъы бар, не заты бар, барысын да, яни, учётун, отчёт этип, инвентаризация этмеге сюе деп тилеген эди. О саялы мен сизге айтып билдирмеге сюемен, топуракълары бар адамлар шонда гелип, шо топуракъланы гьайын этсин. Дагъы да ахырда айтмагъа сюемен, къардашлар. Гьали топуракълар деген заманда бек тергев берген сюемен.